Ar decót furaiyó mara Ruáingga zatir fóta. Mura haçi girat dekí Allah, Ruáinggare hom sinor falla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 17 tarík Epril 2025, bicíbbar. Duniya bérot asé dé tamám Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán Ruáingga koumi zoruri hóbor. Foila hóbor óiye dé, zalem Mog bagir midiya Arkan Express Newsottú goto 2 din age hoiyeggúa bidiyo ziín Ruáinggar kessú jowan fuain ókkolóre maredde, ziín human traffic dalal ókkolé dóri nizai, oinno decót nizaibólla hoóiyaré bañdí eriyaré marer bidiyo híinoré Arkan Expresse tuillé dé yiánor mazé hodún hotá leikké, ziínor opozithor mazé uggúa Ruáinggar ekthibis mocohúr zibá Muhámmad Rofik koi name mocohúr, hár woktor mazé Ruáingga mozulum koumor awaz bone ar nizor elómoré holómoré leké. Kessú kessú bec kom óileyo mogor hákikotor uore ekthib táke. Íbaye bilkúl Mogor midiya Arkan Express Newsottú ze jútha, dúka ar noiya ilzam diyé, iínor mukálafotor mazé hákikotoré dahái diyé. Onorá beggúne zaiyaré sai faribá. Yárbaade hoódde Ruáinggar fídhom fáitaror uore fottí ekkán ilzam doon yián munaseb noó, ziín tarár loiyaré háçe dé asé, goijjé dé asé, yián toó afna zagat, mogor fottí ekkán cis endilla gorónor mazé becá-becí koumolla bóliyaré gunári, ar iín zani fúniyaré leká giyé dé, ar iín yián endilla noó dé fottí ekkán ilzam tarár uore doon. Foila cúrur mazé bidiyo híin Mogor midiyattú riliz goijjé, zendilla AK midiya ehón notákileyó foila riliz goijjé dé asé. Motolob, ziín Moge jútha ilzam dedde asé, híinoré loi Ruáingga koume hákikot gorér hoói, ar Ruáingga koumor parthi tonzim ókkolóre endilla noiya tuhómot lagaiyaré endilla ekkán gorón, yián bicí boro búl ar yián bicí dhoóñr golti én hoói íbaye aró bicí hotábattára leikké dé asé. Motolob, yiánor mazé ekkán cis buzónor mazé aiyédde, duniyar mazé yaró 700 bosór, 800 bosór age duniyar ojudottú Yuhúd, Israil zaiboilla bóliyaré duniyar mazé ekkán rasta óil. Thaim híbar mazé Israilor hodún boro boro fadúri ókkolé ekkán cis mutayim goijjé, arekbar ítara duniyar mazé hár zagar mazé sethél óiye dé thaimor mazé, ze honó woktor mazé Israil zetará asé ítara ekzone arekzonoré mari nofaríbou. Motolob, Israilor Yuhúdir dórmor mazé ekzon Yuhúdi arekzon Yuhúdiré maronnan boro guná én hoiyaré kitab leikké. Yárbaade fottí ekzonottú hom az kom musolman maronnan zimmadari ar sówab óibou hén hoói leikké. Yárbaade lotiyaré duniyar mazé tará musollot óiye, zibá Israil Yuhúdi asé hítara aijja duniyai tarár hísafe óigiyoi goi. Héndilla ódode seim e zalem terrorist Mog zati Mog bagi Ruáingga koumor uore kitab leikké Mogor lekóiya dhaktor E Cengaiye kitab mazé leikké dé, ekzon Ruáingga maronottú aró lakó zoura háf cúçi doonor mazé betor. Motolob, uggúa zoura háf, uggúa Ruáingga, tuáñra Ruáingga wá age maro, Ruáingga ibá hótara jeneréconolla hén hoói tarár Mogor jenerécon ókkolóre fonná forai, kitab foraiyaré demakor mazé fit goijjé. Motolob, ítarar dórmo banaiyé dé Moge Mog mari nofaríbou, Moge Mog maredde óile bicí boro guná ítarar dórmor mazé, mogor Ruáingga maredde óile, musolman maredde óile bicí boro sówab hén hoiyaré gelde 60-80 bosór foijjonto mehénnot ibá goríyaré aijja eddúror mazé foóñiccé gái. Aijja Mog bagiré, Mog zatiré híin fura gorí der hodún Ruáingga koumor boro boro koumi zalem gobdar ókkolé. Yárbaade dusára arekkán hóbor óiye dé, aijja fura Bormar mazé Bormar Musakra nuwa bosóror dinor mazé militari kaunsil hókumote takriban 4893 zon kedi ókkol eri diyé, héçe bútore baár decór 13 zon. Héçe bútore muktalif ziyólot endilla muktalif kisimor manúic ókkol asé. Ar muúntu zaiyaré aró endilla eri dibou, ar ziínoré eri diyé, cúrut caraiyot loiyaré eri diyé, ze jurum goríyaré ziyólot foijjé, hé jurum híin dubara nogoríbou de híyan ítarattú mustakil zubani loi, ar gorédde óile ítarar uore dhabol sáza dibou hén hoói gorment kanuni zuban loiyaré. Ar muúntu eri dibar elan goríbar asé dé héçe bútore hás gorí Mongdu Daily Newsor report mutabek ze Ruáingga ókkol geldé hoyek bosór lótiyaré Bormar hókumote óiya noóiya ilzam di, zútha misá ilzam diyaré gireftar goijjíl dé becá-becí lapata Ruáingga ókkol asé, zetaráttu 7 bosór, 8 bosór, 10 bosór héndilla óiye dé asé, bólke 2012 lótiyaré héndilla maiyafuainóti, gurafuainóti muktalif Bormar ziyólot asé. Iínoré yó rihái goríbolla bóliyaré hás gorí Ruáinggar torfóttu mutaleba Bormar military council hókumotoré yiánoré zanaiyé. Ar yiánor mazé fottí uggúa Ruáinggar lidar, ekthibis ar taalim yafta manúic ókkol beggúlonottu ze Ruáingga ókkol Bormar muktalif ziyólot asé, iínor riháiyilla thaim ibár mazé awaz bononnán becá-becí zoruri héen hoiyó leikké dé asé. Motolob, muúntu zai military council hókumote ziyólor manúic ókkol muktalif zagattú eri di félaibou dé héndilla icára sáñti yó zana giyé. Hétolla zar kucíc te goríyaré beggúlonoré cúça félaibou, mogor Ruáingga zatiré kucíc goróiya notóune ódode ziyólor mazé rakí dibou. Hétolla mouka ibár mazé fottí zonoré kucíc goríbolla Mongdu Daily Newse aros goijjé dé. Arekkán zoruri hóbor, Arkanot asé dé e zalem terrorist Mog bagi yó aijja 55 zon Bangladecí manúic ziín hás goríyaré doriyar mazé mas saitó giyé dé thaimor mazé e zalem Mog bagi gireftar goijjíl, hítararé yó cúçi diyé. Motolob, military councile kodi ókkol cúçi doonor fúañti fúañti Mog bagi yián ekkán hítarar ódode Arkan Mogor hókumot ógiyé goi, Moge yó nuwa bosóror dinor mazé manúic eri diyé héen hoi deháibolla yián ekkán ó goijjé. Fúañti zalem Mog bagiye dómki yó diyé, ze manúic eri diyé hítararé dubara nafor doijjar mazé hás gorí Bormar hékule mas saitó nozaibólla, zadde óile dubara yó dóribo ar sáza dibo hén hoi hóbordar ó goijjé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór ehónor hókumotor advisor Professor Doctor Muhammad Yunus, híbar nam dubara yó Time Magazine or mazé 2025ot 100 maincór nam baiccé dé éçe bútore híbar nam ó góille dé yían Time Magazine or report mutabek zana giyé. Motolob, Ruáinggaye kucíc goró. Zibare duniyaiye ijjot goré híbar zoriya tuáñr mosola yó hál óit fare. Buzóiya fúnoiya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.